ayichithe beka phambili nakudaba ithethwa uJojo ufikile phansi kwayisiqikana wangena eboxini uJojo wayisika la bhola yabuyela kuJojo wabatha wayibeka emlatheni ndaba ithethwa Philip uJojo zuzo 50 ngoku ibhola idlale kakuhle esazulwini sebala abonakalisa udano ngoku abaqeqeshi bayo iStellenbosch FC bayaqonda uba ingathi iyavalwa ngoku isihogo nguye lunxakamayo ibhola ayidlaleleyo wabaleka washiya amadoda kwiStellenbosch wazongena eboxini wayisika ngecala beyipasa la bhola yabetheka endodeni yayirebound yabuyela kwakuye kwakhona iengile imvalele wayibetha kwipale kude uMasuluke uthe sombuluka bekuthiwa kugqityiwe mntanam sefikile udaba ithethwa Ndlondlo ibrace yakhe engaba linqaku lisisiqinisekiso sokuba